Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov saib mas thiab tshua sawv daws. Hnub no yog hnub 22 lub 5 hlis ntuj xyoo 2021 lawm na. Ces kuj yog ib hnub uas tab tom tau so laj sau kam thiab ces hnub no los muab tej riam tej txuas tag nrho kuv tej riam tej txuas no los hov na cov phooj ywg sawv daws na. Ntau kawg nrho, ntsis kuv hov tag kuv mam li muab nej saib. Ntau kawg. Vim rau qhov tias yus ua laj ua kam rau teb chaws thiab xwb ces yus mus tej thaum li ib as thiv, muaj tej thaum tseem ob as thiv uas yog 12 13 hnub ntawd yus mam tau los txog vaj txog tsev. Yog li ntawd ces yus tus niam tsev nyob hauv tsev ces lawv ua hauj lwm na, lawv piv txwv tias lawv yuav siv rab no ces lawv muab rab no hov xwb, lawv ho yuav siv rab maum txua loj loj ces lawv siv rab no xwb, hov rab no xwb. Ua li ntawd ces lawv hov tsis txhij tsis txhua tag nrho cov riam na. Ces yus ib yam li kuv no kiag na ces tsuas yog thaum twg kuv los xwb ces kuv yeej muab tag nrho kuv cov riam coj los hov tib tshav kom tag nrho. Es poj niam yuav siv rab twg los poj niam cia li khaws nkaus siv xwb. Ho yus ho mus ua hauj lwm lawm los yus kuj qab siab thiab. Es yus rov los txog los npub tag ces yus rov qab muab hov dua thiab xwb vim tias poj niam lawv kuj tsis txawj hov kom ntse ntse zoo li yus cov txiv neej thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Es hnub no kuv hov kuv cov riam no kuj ntau rab kawg nkaus li thiab. Ces kuj siv sij hawm li ib npuas xaav, yuav luag tias ib npuas xaav na los yog tias kuv hov cov riam no twb puag ta los txog tav no ces twb tau kwv yees li ntawm uas 2 xuab moos lawm na tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces kuv hov tag nrho uas kuv cov riam no me me kuv hov tag kuv mam li muab tso rau nej saib na, saib kuv cov riam ho ntau npaum li cas thiab es cas nej ho tias ua hov riam cas yuav hov nto ob peb xuab moos li ko mas yog lam hais xwb los yog ua cas no. Ntsis kuv hov tag kuv mam li ho muab rau nej sawv daws saib kuv cov riam na. Kuv hais rau nej tias nyob rau peb Hmoob Pus Nyis los yog peb Hmoob Moos Lab no na, tej zaum yuav tsis muaj ib cuab yim neeg twg uas yuav muaj ntau riam npaum li kuv tus pov li no na. Qhov no yog ib qho hais tias tiag li os. Me riam txhij tob los muaj, kaus liag kaus plas los muaj, maum txuas txiav ntoo loj los muaj, me liag hlais nplej los muaj, tej me liag uas liag kaw los muaj. Tej rab loj loj no ces yuav tau muab txiav hov kom ntse thiaj txiav tau cov ntoo loj loj na. Ho yog cov me li no xwb no ces yuav txiav tsis tau cov ntoo loj na. Ho tej rab ho yuav siv ua cov ntoo uas loj dua thiab los yog ho zoo txiav dua thiab no ces siv tej rab zoo no na phooj ywg sawv daws na. Ua koj niam, kuv riam mas ntau kawg li os, tsis pom qab hais li. Koj niam, koj niam, kuv cov riam ces ntau npaum no na. Kuv twb hais rau nej tias tej zaum nyob rau txhua cuab xeem neeg Hmoob los yog txhua cuab yim neeg Hmoob na, ces yeej tsis muaj ib leej twg uas yuav muaj riam ntau npaum li kuv no na. Ua cas kuv hais li ntawd? Vim tias kuv cov riam mas ntau kawg na. Rab no yog riam txhij tob tso ntawm no. Rab no yog riam txhij tob thiab tab yog suam nqaij thiab tso ntawm no. Rab no yog riam txhij tob thiab rab uas suam nqaij los yog txiav cov pob txha uas mos zog na. Rab no yog riam txhij tob thiab tab yog tsuas cov pob txha laus tawv tawv na. Rab no yog riam txhij tob thiab tab yog tsuav zaub npua na. Rab no yog riam txhij tob thiab tab coj mus txiav ntoo tawv na. Rab no kuj yog riam txhij tob thiab tab rab uas chais chais txiv xyoob txiv ntoo noj na. Riam txhij tob tas lawm, tas riam txhij tob na cov phooj ywg sawv daws na. Ho los mus txog riam ntse hau na. Rab no yog rab uas luas nqaij thaum uas koj tua ib tug tsiaj tus txhu los yog ib tug nyuj tus twm los yog ib tug npua, tus dev tus hma, tus dab tsi xij na. Rab no rab luas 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 no na. Riam ntse hau rab thib ib na. Rab no yog rab riam ntse hau uas muaj lub hnab ntsaws txib rau ntawm duav no. Thaum yus mus rau hav fab hav tsuag na, nqa ua luag na. Yus mus hav fab hav tsuag yuav tsum muaj riam ua yus luag. Thaum ub ces muaj phom muaj riam tab sis nim no ces nom tswv txwv tsis pub siv phom lawm ces peb mus hav fab hav tsuag peb yuav tsum muaj ib rab riam ntse hau nrog yus huib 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 no na. Huib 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 no na cov phooj ywg sawv daws na. Rab thib ob na. Rab no ces kuj yog riam ntse hau thiab, tab rab hno npua, hno tsiaj li qhov na cov phooj ywg. Kuv cov riam mas ntshe peb Hmoob pus nyis no yim laus los txog rau yim hluas mas ntshe tsis muaj ib tug twg ib yim neeg twg ua riam ntau npaum li kuv lauj. Tas cov riam txhij tob riam ntse hau na, txog cov ua kaus txuas kaus plas na. Rab no yog rab maum txuas loj txiav ntoo loj hib hib no na cov phooj ywg sawv daws na. Rab no yog ib rab maum txuas thiab txiav ntoo loj thiab ntoo tham ma das na. Rab no kuj yog ib rab maum txuas thiab coj mus txiav xyoob txiav ntoo luaj txiav tsawb, luaj teb, txiav ntau yam ntoo, tab ntoo uas me zog na. Rab no ces kuj yog ib rab uas luaj teb, txhem teb, them teb, sua kauj hmab, txiav nroj no na, mus zuag no los na, rab no na. Rab no thiab kuj yog ib rab uas maum txuas me tham ma das uas txiav tej ntoo me zog luaj tau thiab na. Rab no kuj yog ib rab maum txuas me thiab na. Rab no kuj yog ib rab maum txuas me zog thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Rab no kuj yog ib rab maum txuas me dua lawm thiab na. Rab no kuj yog ib rab maum txuas me me thiab. Rab no kuj yog ib rab maum txuas dab das lawm cov phooj ywg. Nej saib na cov phooj ywg sawv daws, tau kuv hais tias nyob rau ib yim neeg xwb es puas muaj leej twg muaj ntau maum txuas thiab kaus plas, riam txhij tob riam ntse hau ntau npaum li kuv no na. Es kuj tsis yog khav theeb os tab sis kuv tias yuav kom ntau ntau es siv rab tas los ho siv rab no na. Ces kuv thiaj li nyob li thiab ob peb rab no xwb os. Yus ib yim neeg kuv thiab kuv tus niam tsev thiab kuv ob tug me nyuam xwb na, tab sis twb tsis hais li cas kuv tej neej tsa los tej kwv tij lawv tuaj pom kuv tej riam tej txuas no xwb ces lawv yeej ntshaw kawg thiab no na. Lawv muaj peb plaub rab riam nyob rau hauv ib yim neeg xwb es kuv cas yuav mus muaj ntau riam ua luaj li. Tab sis peb Hmoob hais tias ua neej nyob ces ntshaw zoo poj niam no na. Hlais nqaij ntshaw zoo riam, ua neej nyob ntshaw zoo poj niam, peb Hmoob ib txwm piv txoj lus li ntawd. Ces yus tej riam tej txuas yuav tsum muab hov kom me ntse li no na. Yus thiaj li siv rab twg los khaws nkaus, siv rab twg los khaws nkaus xwb. Ho tej hauv no ces tej maum txuas kaus plas na, cov phooj ywg sawv daws na. Es kuv ces ho ib tag kis no na, mam li tag kuv cov maum txuas no, lub zeb ho no na. Tais dej kuv ho. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tsob txiv uas nej sam sim ntsia pom no nej paub tias txiv dab tsi? Peb hu txiv qaub los yog txiv kab ntxwv no lawm. Tsob no yog kuv tus niam tsev cog na. Kuv tus niam tsev mas muaj hmoo kawg thiab nws nquag kawg nyob rau kuv tej qab vag tsib taug ces dhau li ntawm tej uas kuv cog ces kuv tus niam tsev yeej tu thiab yeej pab cog txog twg thiab na. Ces nws cog yam twg los tau noj yam ntawd zoo li uas lam cog lam tau ib yam tej tsiaj lam yug lam sawv lam seem lawm na. Es tab tom txi zom zaws li no, cov phooj ywg sawv daws, nej saib txi zom zaws no xwb tiag. Tab tom txi zom zaws li no lawm. txiv kab ntxwv txiv qaub no na. Txiv ncw ncw kawg li, ua tej rauv tej cov rau no xwb tiag. Tej qhov chaw qis qis no yeej txiv txiv kawg nkaus no na. Dhau no lawm kuv tus niam tsev tseem yog ib tug nquag nquag kawg nkaus li thiab na. Kuv tus niam tsev mas sau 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 taws mas ntuj tau tej niag pawg taws ces kuv nqa maiv coj mus kaw na, coj mus kaw ces tau tsheej pawg taws no na. Kuv kab hais tias 5 xyoo tom ntej no los yeej rauv tsis tau tas cov taws no na. Phooj ywg sawv daws na, cov taws no ces twb tau muaj nyuag yim cuaj xyoo lawm na, twb rauv tsis tau txog li os. Ces muab teem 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 tim lub qub tsev tid ces zaum no ho tshais los nyob rau ntawm no ces ho coj los teem ntawm no thiab xwb lauj. Yeej siv tsis txog tej taws no hlo li, vim hais tias cov taws no cov taws loj na ces rauv cov me xwb ces cov loj no ces kuj ywj cia li no. Ces tau ntev ntev li tseg saib xwb lauj tej taws no na. Kuv ho coj nej mus saib rau pawg tom ntej no thiab, ob peb pawg na, ob peb pawg. Pawg tom ntej ces pawg no na. Pawg me me tom no ces yog pawg uas pheej rauv na. Pawg me me no na, pawg me no ces pawg uas pheej rauv os. Cov taws zoo no na. Ces dua li no lawm ces kuv tus niam tsev mus pem tej, mus kho dej los mus saib tsiaj tej los nws yeej tseem hua ntshis kwv ib co taws no los thiab, luag ib co taws no los thiab na. Pawg thib peb uas teem kuv ua tau lub tsev zoo zoo coj los rau no ces kuj yog pawg no thiab na. Pawg no na, qhov no kuj yog ib pawg uas ntau kawg nkaus li thiab, kuv ua ob chav tsev nkaus na, ntau kawg nkaus li thiab os. Taws los ntshe nej puas muaj npaum kuv thiab los cov phooj ywg sawv daws los? Yeej ob pawg li no cov phooj ywg os. Peb Hmoob mas tus muaj taws nquag los kuj nquag tsis tas npaum na, muaj taws los kuj muaj tsis tas npaum li kuv tus niam tsev no thiab. Tus nquag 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 li kuv tus niam tsev no los yeej muaj thiab, tab sis tus uas tub tub nkeeg es rauv me ntsis taws, sau me ntsis coj los rauv tag nrho, yuav mus ua hmo twb yuav mus sau ib qho los rauv, ces nws tub tub nkeeg no los yeej muaj kawg nkaus li thiab na. Ua neej nyob peb yuav tsum nquag, yuav tsum nquag li kuv tus niam tsev no na, yam twg thiaj muaj na cov phooj ywg sawv daws na. Dhau li ntawm uas ob pawg taws loj loj no lawm ces tseem muaj ob pawg me me ntawm no thiab na, pawg me me no, pawg no cov taws me na, coj los rauv thiab. Ces dhau li no lawm, ces dhau li ntawm no lawm, kuv tus niam tsev kuj cog tau ob peb tsob no thiab tiag cov phooj ywg sawv daws. Cov no es peb hu tias taub ntoo no na. Tab tom tawg paj zom zaws, cov taub no, cov me paj no es nej muab hau na tas ces nej muab coj los ua nom, muab xyaw txuj lom, xyaw txiv laum huab xeeb, xyaw nplooj txiv qaub, thiab xyaw txiv qaub nyem rau hauv mas yeej qab kawg thiab na. Hu txiv taub ntoo no, cov tawg tawg paj no ces hu ua txiv taub ntoo no na. Cov nplooj mos mos zoo coj los ncu ntses li os, xyaw zaub txig tauj los yog tauj dub na. Cov tawg tawg paj no ces peb hu ua txiv taub ntoo no na. Ho tsob uas tab tom tawg paj ntawm no mos mos no na, tab sis tawg ib ob lub paj ntawm no xwb ces tsob no yuav txi na. Tsob no yog niam taub ntoo no na cov phooj ywg sawv daws na. Niam taub ntoo no, es tsob no mas yuav txi txiv os, ces hu ua niam taub ntoo. Twb yuav txi txiv tab hu niam taub ntoo no thiab cov phooj ywg. Ho tsob no mas thiaj tseem txiv taub ntoo no na. Tsob no yog niam taub ntoo. Noob neej noob tsav no na, noob neej no ces yog tib neeg, noob tsav no tej qoob tej loo tej tsiaj txhu nroj tsuag. Tej yog nroj tsuag no es nws twb tseem muaj niam thiab muaj txiv na, txiv taub ntoo, yog niam taub ntoo no yog. es yuav ua cas tib neeg tsis muaj. Tsob txiv thiab tsob niam no ces nyob ua ke ntawm no lawm na. Ces dua li ntawd ces los txog rau ntawm no ces tsob ntawm no ces kuj yog tsob niam taub ntoo no thiab. Nyob rau ntawd kuj muaj tsob txiv taub ntoo no thiab na. Tsob txiv tab tom tawg tawg paj no thiab na. Ob tsob txiv nyob ob sab, ho ob tsob niam taub ntoo ces nyob rau nruab nrab. Ob tsob txiv no yog ob tsob uas siab zog los pov puag rau ob tsob niam kom cua tuaj los cua txhob ntsawj ob tsob niam uas me zog ntawd qaij vau. Tshav tuaj los ho ob tsob txiv no ces ho ua lub kaus coj los ntis me ntsis ces ho ob tug niam ho tsis tshua tau tiv tshav heev no na cov phooj ywg sawv daws na. Dua li ntawd lawm, ub, kuv tus niam tsev mas nquag nquag kawg nkaus li na, tseem cog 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 tau tej nyuag taum tej tab sis ob hnub ib mas txi kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Tab sis ob hnub no twb yog tshav kub kub ces nws txi tsis zoo na. Rau nreeg tag tib si txi txi cov taum ntev ntev, ntev ntev mas dej li 20 30 tus xwb ces twb txaus coj mus txhes lawm no cov phooj ywg sawv daws. Tsom me ntsis me ntsis li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tau pom. Ntawm no ob peb tsob no xwb tab sis noj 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 tau uas ob peb as thiv no. Yog ob hnub no txhob tshav kub es tawg paj tau zoo thiab txi mas tseem tau noj heev thiab os cov phooj ywg os. Mus saib rau kuv tus maum npua thiab cov phooj ywg sawv daws. Tus maum npua no ces yog kuv tus niam tsev tu thiab na. Nws tu tu tau ib tug maum npua no, yug tau tsib tug me nyuam na ces peb muab siv tas lawm. Es tam sim no ces tus maum npua los yog tus niam npua no tab tom muaj zeg rau hauv plab suav tsis ntev no ces kuj los xya me nyuam lawm thiab na. Dua li ntawm no mus lawm ces ntawm no yog ob tug nyuj na. Ces koj tsis nyob nram hav no kom txhob tshav kub koj na. Tus niam nyuj no kuj muaj zeg thiab na, muaj zeg thiab ces suav tsis ntev no ces kuj tau kuj los yug me nyuam nyuj thiab. Ub, yuav tau nqa ntsis dej tuaj rau neb haus, yuav tav su thiab ntshe neb nqhis dej lawm. Muaj ntsis ti rau cov taw txhab no ces kuv yuav tsum sai no tsam ib ntsis cov taw txhab no nws ho poob thiab no ne. Ntawm no yog lub dab uas pub rau ob tug nyuj noj ne. Dhau li ntawm yav sawv ntxov coj mus yug ces yav hnub qaij ces peb txiav me zaub rau noj thiab txiav tsawb rau nyuj noj ne cov phooj ywg sawv daws os. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tau kuv tsis tshua khoom tawm YouTube li uas kuv hais ntawd los. Dhau li ntawm lub sij hawm kuv mus ua laj ua kam lawm ces kuv los txog tsev ces tab kuv tej qab vaj tsib taug tej no ces puav leej yog kuv tib txhais tes no ua xwb na. Kuv los lam yog ib tug xib fwb qhia ntawv tab sis kuv keej txhua yam thiab na cov phooj ywg sawv daws. Hais txog tej mus sai vaj sai tsev, sai npem dej, sai ub sai no kuv yeej ua tau tag nrho na. Lub nkuaj npua pem no uas nej pom pem no na, lub pem no los yeej yog kuv ua na, ho tag nrho qhov uas tus ntug uas puab no los puav leej yog kuv ua tib si na. Yus tsis ua ces yus ntiav tas li xwb ces yus kuj tsis muaj nyiaj yuav ntiav tag npaum thiab. Ho lub uas tsev nyuj no los puav leej yog kuv ua thiab xwb na cov phooj ywg sawv daws. Vim nyob rau sab tom ntej tod ces muaj ntsis ua kwj ha muaj ntsis tob lawm na ces kuv thaum muab sai tag ua lub tsev nyuj li uas nej sam sim ntsia pom ntawm no lawm no ces kuv yuav tsum tau muab las li no kom khov khov na, muab hlua xov hlau coj los khi. Tab sis qhov kuv ua tsis tau ces yog kuv ua tsis tau lub tsev saum no na, lub tsev no ces yog kuv ntiav ua yam Nyab Laj tuaj ua na. Nyab Laj nqa maiv maub tuaj thiab tag nrho tej no Nyab Laj tuaj ua. Lub tsev uas nej sam sim ntsia pom ntawm no no ces yog kuv lub tsev ua mov na cov phooj ywg sawv daws na. Kuv lub tsev no ces yog kuv lub tsev ua mov ces kuv ua ob chav xwb, ob chav xwb na. Ces yog lub tsev ua mov na. Rab no yog ib rab qeej qub uas yog kuv ib tug tij laug ib rab qeej qub thaum na. Li nej sam sim pom ib pawg xuab zeb ntawm uas kuv qhov rooj yuav mus hauv tsev ntawd ces yog Kuv tab tom yuav muab coj los ntse nrog ib pob xis na es coj los mus kho lub tsev nyuj kom tiav tso. Tej zaum yav hnub qaij no kuv kho tiav lawm, ces yuav muab kho kom du lug tso, tag kis yuav mus pom ntawv npaug kwm xaiv tsa nom tswv peb teb chaws no na. Ho mus rau lub tsev uas tom ntej ntawm no, lub tsev ntawm no ces ho yog uas kuv ib tug kwv kwv tij na. Lub tsev puag tom kawg no ces yog kuv tus kwv koom niam txiv yug ib plab no me ncauj yag npab kiag lub na. Ho los mus rau lub puag tom kawg tod ces yog ib tug txiv hlob xeem Hmoob Hawj lub na. Ces tom lub ncauj ke no ces yog lub ncauj ke puag tom no ces mus rau puag nram peb lub xeev lawm na. Ces lawv yuav tuaj nram xeev tuaj mus rau tim peb lub moos ces puav leej tuaj dhau ntawm txoj kev uas kuv qab vag tsis taug no tuaj mus na. Lub sij hawm no yuav tav su tshav kub kawg nkaus li os cov phooj ywg sawv daws os. Tom no ces yog tog tuaj mus rau tim peb lub moos lawm na cov phooj ywg sawv daws na. Saib kuv coj nej mus saib rau hauv tsev no na. Hauv tsev no mas laj khiam kawg nkaus li. Ntawm no ces yog kuv tus me niam tsev uas puag ta kuv hais nej tias mus nquag txiav dej txiav taws ntawd na. Nws nquag kawg nkaus li os cov phooj ywg sawv daws os. Tej pawg taws thiab tej txiv qaub puag ta uas txi ncw ncw koj yog nws ib leeg cog nkaus xwb na. Tsom me ntsis rau ntawm no rau nej tau pom saum na. Ntawm no ces yog peb tus yawm Koob Hauj ntawm na. Peb tus yawm Koob Hauj os. Ntawm no ces yog kuv tus me niam tsev wb. Los mus rau tej no ces puav leej yog kuv tib co ntawv qhua xwb na, tib co ntawv qhua uas nom tswv peb teb chaws lawv muab na. Ua yog tej niag ntawv qhua no mas ntau kawg nkaus li thiab lauj. No yog tshaj peb yaj wb sib ntsib nyob rau tsiab peb caug tuaj tom lub zos Qha Nas no na. Ntawm no ces yog peb cov xib fwb qhia ntawv ua ke ntawm peb lub school na. No ces yog kuv tus niam tsev na. Xyoo 2019 peb mus ua si nyob rau lub zos Kev Hwj na. Tej no mas ntau kawg li na. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, ua yog kuv mus ua hauj lwm tau 11 xyoo no na, ces tau 11 daim ntawv qhua na. No yog peb Hmoob lub neej na. Lub nyob sab nraum no ces yog lub kuv ua coj los rau tso tsheb thiab tso yam twg tej, tso tsheb tso khoom tej thiab tsis tas li os. Lub caij tom ntej no los yog tias nplawm tau cov nplej liaj los ces kuv yuav muab tso rau ntawm no xwb. Ces thaum twg yuav noj ces cia li muab tsaws hlo rau saum seb mus tus thauj mus zom xwb no na. Kuv kuj ua lub qhov rooj rau sab nram no thiab, lub qhov rooj rau sab nram no thiab na yog phooj ywg sawv daws na. Qhib plho no ces ntsia kiag mus rau pem Hmoob cov zos toj siab na, lub zos Fam Lias na. Lub zos puag pem, lub zos puag pem no ces muaj ib lub zos nyob puag pem os, peb hu ua lub zos Roob Tshav Ntuj no na. Nyob ntawm lub roob ntawd rau sab tod kiag lawm, siab kawg nkaus li ces thaum twg lub hnub tuaj puag tim npoo ntuj ces lub zos ntawd yog lub uas txais duab tshav ntuj ci ua ntej tshaj plaws ces peb hu ua lub zos Roob Tshav Ntuj no na. Phooj ywg sawv daws na, kuv lub tsev ua pag paig yav tas los ces kuv twb muab kho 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 ob peb hnub tas no ces kuj tiav dog dig li uas nej pom no lawm. Yav tas los ces nws tawg tod los rau ntawm qhov uas kab dawb dawb ntawd los rau no es kuv nyuam qhuav muab kho dua na. Lwm hnub kuv muab nplej yoj teem rau sab tim ntej no ces thaum twg yuav noj ces muab tsaws hlo rau saum tsheb mus tos xwb, ces tsheb mus tos thauj kiag mus, thauj kiag tawm plaws rau sab pem kev loj no xwb na. Ces ncaj qha mus rau tom sav lawm ces mus zom zoj ces cia thauj kiag los noj xwb ces thiaj yooj yim, tsis tas mus tshem tshem tom txhab, laj laj mus tshem puag tod li na. Txhab ces rau nplej rau pob kws tej tab sis muab nplej tso no ces tod cia rau pob kws pub qaib pub npua tej ntawd lawm xwb. Los txog ntawm kuv hoob ua mov noj na. Ntawm no ces peb tso teev xwm kab dab qhua rau tom tsev no na. Tom no ces yog ib lub tsev ua mov, ib lub tsev loj tsev laus xwb ces tsis muaj dab tsi na. Ces chav uas kuv ua mov tej ces kuv ho ua rau nram no na. Ua zaub ua mov noj ces ho ua rau ntawm lub no na, rau ntawm lub no thiab lub peb gas hauv no thiab ib puas yam tsav rau tej twj tais na, ob lub tub tim no rau twj tais, rau ntim tej, rau phaj, cov ntim loj tej ntawd. Los mus rau hauv no ces khob hauv cawv, tej rawg, tej phaj tej txhua yam tej thiab. Lub neej nyob toj siab ces muaj txaus sim do pem dig xwb. Sawv daws tuaj txog kuv vaj kuv tsev los muaj li cas peb lam noj li ntawd na cov phooj ywg sawv daws. Kuv dam npaum hais tias nej tuaj txog kuv tsev peb kuj yeej tau dab tsi tsis muaj tab sis tau noj mov na, tau haus cawv haus npias tej ntawd los zem, tsis muaj teeb meem dab tsi na. Kuv noj li cas nej lam nrog kuv noj li ntawd na. Kuv tsis nco qab thaij thaij rau nej pom es zog kuv yuav hais, kuv tus niam tsev los khaws cov riam no tso. Thaij ib zaug ntsia rau nej pom ib zaug ua zaum kawg xwb ces li no xwb na. Hnub no kuv tso tso ib puag ncig rau nej saib tas no ces muaj caij muaj nyoog peb mam sib ntsib dua na cov phooj ywg sawv daws na. Es thaum kawg no ces rov qab los xaus rau ntawm tsob txiv qaub no. Nej ho nqhis txiv qaub los tuaj nrog kuv, kuv mam muab suam nyias nyias, muab ntses nphoo muab yoj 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 ces peb noj na los aub ncaug kawg os.